Party a president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma? Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma? Avelo, avelo. Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nanglutchok amat, kadokave aphan hangphrui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along kevanri pu lapuson kapangsam dolo ma? J I Kathar kejapon asong along keklem kedam aning kangsamse atum aphan abang ke arpu pen che-o melo. Arpu pen che-o melo mate resign melo pu abang ke lalo. Nanglitum resign lo pulo tangte anparke nanglitum kesang dam ningje adim kachesong achatai abang ke nelitum ahin pen paklangpo, mane kesik tanglo. Aphrangsi, pini pherangke amei kepha along nangchetongdun pherangke klembangphu atum do-an aphan nelitum, song klem raprap, chesong raprap akorte atum ahin pen nelitum aphan ning aklongsi pen kachoro kardom pajir-iklo. Lapen anparta me non labangso apherangke amei nangkelangdun arat kedo-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam kardom pajir-iklo. Pini pherangke amei kepha athepi alam ke jasemet pet ke Karbi Anglong arat kedo-an ta chini ke chini petlo. Kedamtang kethom arni itum Karbi Anglong arat theklong kronglo. Neliphan mate Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen expulsion mate sot plot pu labangso alo theklong kurlo. Party a president akehai J I Kathar amatsi methang aridak mate suhi pilo. La labangso expulsion mate kesor plot labangso alo kesor alo la ingdakdet pen abang ke Karbi Anglong along ongdung atum aning ke-oi aning kangsamse dolo. Lapen komane komane inut banghini abang ke aning karong atum ta dolo. Lapen komane komane atum abang ke aning kasiksak, aning kipung lapuson ta dolo. Sita ongdung atum abang ke aning ke-oi si neli thekdam longlo. Lasi kethom arni la kesor alo mate expulsion alo pidet aphi neli rideng ke pini arni ta nanglele lang ahokpet abang ke. The non non ke social media akai apot masa non nanglo thlop dam pen lo. La sorphlop pen, nang sorphlop pen, pi apotsi pini throksi ansi nelitum ahin pen lam ethe sitame rat aphan paklang rong lo pulo tangte, laso angbong kachemai akenangsot dokok. Rat atum kopusonsi kematha ma, kopusonsi aning kehang ma, lahai kadokave alam chemai thaisi pini dak puthot pherangke amei kephalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nanglitum a-channel pen, nanglitum achatai pen kapachini kangtung ke lahelo. APHLC asong along 2019 aningkan keklem pen ingsamjin ingtangkring keklem kedam atum angbong mephun me-et pen, a-ok aphan mephun me-et pensi a-vote abang ke nangbatbomlo, nangkachetongdun atum nangbatbomlo, lasonsi theklonglo. Sitame 2022 MAC election chepatedet pen abang ke neli jail jangchok pen nini thoma angbong pen abang ke lam keklang phitlo. Sita pini lapu-an alam phurthai ha 2022 aningkan pen non 26 an alam phurthai pulo tangte la-an alam kepangrum un-e rat ta. Komat tong kechok ne, komat tong kechokche ne, konat tong kelet ne, lahai alam an ke phar thek, phar un-edetji, sungkrungji amut abang ke. Lasi mo pejo pejo pen akenang do pulo tangte la 2022 pen non 26 an angdeng tin alam tame nelitum akenangsot do pute thanji, matangte nelitum la pherangke amei phadet pen lam nangkevoi dolang J I Kathar akehai pen lapen alang kumari sangho pen lam nangkevoi dolang pute nelitum ahin pen voithuji. Setame pini abangke nelitum ahin pen ke lapu-an alam pudamdetlo, non kejutsi, non angdeng. Dak komatsi kechok ma kechokche ma labang rat atum nangphardun tha pusi nelitum ahin pen rat aphan choningri. La jongdamlo pulo tangte May achiklo 19 arni, 19 May, Diphu Club along kachingvai pedolo. MLA election jutdet pen lam abek vok katok juthe pen an dolo. Lasi chingvai nangji pulo, chingvailo. 19 arni May achiklo Diphu Club along. Si halabangso kachingvai arni penang an alam patep damlo, seta alam kirip dam abang lahelo, pini pen anpar abangke ilitum ining isi, ingthin isi, eklai vet rat achatai along chipu chejongje pin pen ingsamjin pensi ilitum klemdam nangpo pusi Kathar sar tame neli ri nang-otdong si angsong chirungkok si itum klem rapet nangpo angthek abangke chepatanglo. Lake Karbi Anglong arat ta theklong hurlo lapen theklong atum an tame aning ta aronglo. Theklong hurlo sitame neli pini tame isi ardi aphan pusi paklanglo. Na abang ini chot chomlo, ining isi ingthin isi klem nangpo. Laso arni kachingvai ke athepi abang jasemet pet abang lalo. Party a-discipline alam si vanlo, party a-discipline pu abangke akaprek asong atum kachesong along ke dundedet nangji pu abang ardi pilo. Jasemet pet la akehai J I Kathar pen laso alam abang ningjelo. Lapen neli sitame pulo, ilitum angbong kachipu kachejong, rat achatai along ilitum kachekhinde kadokave lahaihui abang avedet nangpo. Lapen komatma rat achatai along pini pen anpar komatma kachekhinde, song angbong kachetonte alam kevan, hala helo khei huturlo lapen song huturlo pusi laso arni ta ningje daklo. Ta theni abang iklardam. Laso aphi kopilo nangman abangke, irui ingthang chit, laso ning isi klem nangpo ke a-validity mate achethe ke irui vet kangthang. Aning arlo pen kalidet pulo he, aning aklong pen kalidet pulo he. Aning keme abinong kalidet. Ining isi klem nangpo ahokpet kalidet pulo. May achiklo 26. May achiklo 26 abangke Hamren a-constituency arlo abangke Angtong Ingti Kathar aphan abangke deng tungte, lapen anpar tame Hamren a-constituency arlo constituency committee a-secretary mate akongchunbang akehai Monison Terang aphan abang pisun nangji, lahaihui alam si Hamren arlo ke parklok boklo. Ai pisun na pisun tuklo ajak atum abangke. Te la rat achatai along party kachetonte alam kevan, party angbong kachekhinde alam kevan, candidate ma aphansi pinangji ma pu alam nanglele pinlangsi non pensi jo, non chiklo jon throksi nerkep dolang. Ticket alam lele pinlang, ta non pensi Angtong Ingti Kathar aphan ke Hamren ke deng tungte pu kosonsi laso press conference ke dodetlo. Rat achatai along. Mate laso press conference party angbong kachetonte kachekhinde alam la pangdaklo pulote rat aning sampikji pu tong amatha ma. La pangdakdet pen party a-president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma. Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma? Ave. Kangsai abangke avelo, avelo. Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nanglutchok amat, kadokave aphan hangphrui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along ke vanri pu lapuson kapangsam dolo ma? Ave. Pi apotlo avedet ke? Kavedet athe abangke latum aphan ke J I Kathar si ketoi. Hamren a-constituency along abangke Angtong Ingti Kathar aphan abangke dengdedet nangji. Party arlo nangkeklemdun ajakong pipedet nangji, pangsamri nangji, padojoi khangjang nangji. Lapen Angtong Ingti Kathar aphan dengdedetji pulotangte abidi dolang, alanglitum along kacherapdunver, Monison Terang akehai do alangliphan pisun nangpo. Laso abidi si Hamren along nangparting rong. Te neli kipu angtung abangke laso a-press conference nangdodet pen akehai J I Kathar abang alanglitum aphan ingsaiselo, ingsaiselo. Akaprek atum chingvai nangji laso aphuthak. Lam chepangsam nangji pu a-meeting pu amei pi apotlo avedet ke. Athe itum 19 arni chepanai thailo ke itum. Ining isi klem nang pulo ke. Chikhinde nanglo pu alam klar-etlo ke ante. Pi apotlo itum lason klang thurok ke pu oso kechepanai alam pulo hanghedet ke. Ahokpet abang ke aning aklong pen le non MAC election abang chedamdun peme nang pu ke chepaklang kalidet, keklem kalidet. Lasi lapuson padoji thelak la, song angbong chakak kachikhinde, song angbong keng kechar theng lason padoji thelak la pute lapilo la. Lapilo la iri che-otchom la rat athengno chepaklang nangpo ke ho. Klem rapet thekthe pulo tangte laso arni masi ningje dak ning. Ning ningsamsi pulo tangte laso arni masi ningje dak ning. Kopi aphanlo itum labangso kacheparjan laso adrama keklem nanglang ke ho. Lale rat aphan aning parong pro pen puthot thuthu do ke. Lasi neli puhet apuelo. Ha 2022 alam pen phodam nanglo. Non aphisi itum kachingvai me nang chok nang ning isi ingthin isi eklai vet klem nang pu la cheparai det pen kopusi lapuson nangkeman thudetlo. Laso answer komatlo pipo ke. Neli karju kangtung ke. Lapen Hamren pithu pakchop ta kalilang, aphi abang ke song along arpu akimi kepekpon dolo. Komatne aphan Vice President kepek, komatne aphan spokesperson kepek, komatne aphan ke Assistant Secretary kepek lahai dolo, komatne aphan ke district a president anta kepek dolo. Si laso along ke neli kipudunji, nelitum kipudunji ke, arpu kepek, arpu kebat ke heno pule pu kali. Sita arpu song along thedung thedung arpu kepek along ke General Secretary ta chinidunde, Vice President chinidunde, neli spokesperson ta chinidunde. Akehai J.I. Kathar inutvet mathalo, alangli pekdetlo. Si neli karju kangtung abang ke labangso asong ke J.I. Kathar sir si democracy, democracy, democracy pu kachesong along tin la kehangkong abang lo ke ante. Non kopi apotlo ante song along arpu kepek along ke arjupon dordedet, chingvaipon dordedet ke. West Karbi Anglong District President komatne aphan peklo. Ante hala pu ke ante West Karbi Anglong asor ke inutnat ta laphansi pek nangji, laphansi pek nangji pu abang ke kipudunji, laso ajakong avedetlo ma? Menmen badam lok nangpo ma? Mo ticket kebar ahut ta isi a constituency pen komatne aphan pekpo pulo tangte haladak arat ke kaningjedunji aron avelo ma? Netum ke laphansi ning kehang, netum ke laphansi ning kedok pu laso kaningjeji ajakong avelo ma? Central Committee a President inutvet pensi lapu jonglok lokdetpo ma? Mate jong ta jonglo. He neli alam phuring tungte pu alam chotlo. Jo lasi song arlo aron karkan cheng pulo tangte lake akehai J.I. Kathar amatsi lake arkan petlo. Athe ning isi donang pu la chingvaidet pen abang ke alanglisi Hamren along abang ke lason alam ki nangpaklanglo. Lasi expulsion mate sorploji pulo tangte amethang ke sorplo nanglang aphrangsi. Athe alanglisi karkan ke ante. Lahai alam keklang rok aphi, lahai alam keklang-et aphisi neli Angtong Ingti Kathar ke PGR, VGR aphuthak talks kehang Karbi Anglong Autonomous Council along kachetongdun. Lasi neliphan nangkesor abang ke PGR, VGR kachesong along chingkidundet, chesongdundet pu apotsi neliphan abang ke labangso asong pen nangsorplo. Pi apotlo song along chekroi-et aphi ta alangli chetongdundet pusi neliphan abang ke nangsorplotlo. Ante song along ning isi donang, ingthin isi klem nang pudet pen alangli lapuson pachehangthujo abang ke hala ke ante choklo abang ke. Pini apap chilin si nangto. Neli la kengding alam si pupo, joike alam si pupo, apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar kechokche apap kopilo pulo tangte PGR kachesong along kachingki along chetongdundet pu pensi nangsorplotlo ke di. Neli kachesong kache-talks along kedun pen, ketang pen, hong nangkebar pen ke, laso expulsion alo nangpiphitlo. Non apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar abang ke PGR kachesongdun jar apotsi sorplot lo. Laisi lo. Te, la song angbong kachetonte, song angbong kekhamkhe alam, rat achatai along ingthurdak amat, monit pamanghu phrong ke lake apap ko-an thelo te lake. Laso apap ke komatlo kangsaipo ke ante. Rat achatai along aphong aphong monit atum, rat atum aning keduk alam, aning ke-oi alam, aphong aphong ingthurdak, ingthurphun. Aning ke-oi alam abatai batai kaningje, halaso aphuthak komatlo kangsaipo ke, koso aron penlo kangsaipo ke. Ave. Aron masi ave, kangsai aron masi ave. President pen kelep dolo pulo tangte kangsai aron konatlo ave dak ke. Neliphan an ave dak ke kangsai aron kedo ke. Avelo anpar ke. Jo lasi pini rat aphan kethan kangtung ke lalo, nanglitum le apap lindet noi. Komatlo chokche ke. Inut abang ke kachesong along kedun, inut abang ke party along kachekhamkhe, party along alam kevan. Akeng achartheng alam rat along nangkangthudak alam aphuthak la apap lindet noi, rat le lindet noi. Jongsi neli si kechokche pute lake nanglitum saidet noi. Jongsi J I Kathar kehai abang lason party angbong chekhamkhe alam rat achatai along kevan pulo si chokche pute nanglitum saidet noi. Rat arideng si lake kodai koklo. Lapen la ingsaidet aphi non rat atum pilo klem nangpo pulo tangte, neli penang an theklonglo. Akehai J I Kathar kejapon a leadership ke election ta pathupiklo, batai pholo. Keremtang lapen anparta me aningkan dopiklo keklem, lasi president ha kecheng pen ta ingni thiplo, lasi kejaponlo seta kehai nangji anatthu kali, aphi-ong nangkon-ong, aphi-ong nangkon-ong, non abang ke inut aphan expel plot, inut aphan sorplot. Lasonsi non abang ke chirui-etlo. Si non abang ke akehai J I Kathar kejapon asong along keklem kedam aning kangsamse atum aphan abang ke arpu pen che-o melo. Arpu pen che-o melo mate resign melo pu abang ke lalo. Nanglitum resign lo pulo tangte anpar ke nanglitum kesang dam ningje adim kachesong achatai abang ke nelitum ahin pen paklangpo, mane kesik tanglo. Te pini labangso achatai along abang ke asong amen lapu helo. Achatai lahelo pu nelitum ahin pen jongjelang seta achatai akimi ke nangklangpo. La rat aphan chinilo. Lapen itum along kangvaitang hini kethom dolo, itum achatai hini kethom kangvaitang dolo. Seta nelitum la non song isi klem rapet atum det le kamatha nangji kali apot, hala kaprek kaprek keklem kedam kangtung kachesong kangtung atum ta dolang apot, halatum pen atum chingki pachetonsi ilitum achatai abang kimpo. Lapen non laso achatai kimi kekim along rat atum kopilo ning kethim me ason do pulo tangte nelitum ahin pen rat aphan kethan kangtung ke lahelo. Labangso achatai along nelitum ahin pen japon pamepo, leadership abang pi pamepo, thekpik repikji pu neli laso abang rat aphan alam chak neli pipe. Ma kethek kere abang ke lake rat si abang linpo. Sitame lamchak kachipi thekji abang lahelo. Monit aphan klem rapet atum aphan sorplot tangho. Komatne aphan ke BJP, RSS pu koi, Bongo Sena pu koi long amat ha aphi-ong aning pa-oi-ong amat ha sorplot beng doiplot pu abang klemklelo. Nelitum ahin pen a politics ke la-an pen lo. Kachiningri a politics. Kachiningri. Rat along kachiningri, labangso kachesong along nangchetongdun nangji pu akachiningri a politics nelitum ahin pen klempo. Lapen kachinghon a politics si klempo. Lapen anparta me party pen anparta khei si kethelang. Khei themulang pu laso, longri themulang pu a politics abang si itum ahin pen abang ke klemponpo. Lapen ahokpet akangsai piji, komatne kechokche kelele dolang pusitame nelitum ahin pen kekeng apor ta piji. Lapen lam nangchethakdunji, lam nangchevoidunji apor ta piji. Ahokpet akangsai nelitum piji, laso politics nelitum ahin pen ke piponpo. Lapen akethenei abang ke rat kachekroi alam si arjuji. Athe non chatai kimpo ke di, lasi non pen ta than piklardakpo, mo labangso chatai along pen Komatne abangke neli pen nangchepamepiklo apotsi hala aphansi ticket pipo pu alam ta kali. Neli pen chepeheno dak apotsi ticket longledetji pu alam ta kali. Sitame ethe alam abangke rat ingvailo te laphanlo, lahelo. Rat kekroilo te lahelo, candidate lo. Rat pen mesen nangpo, rat atum aning chethe nangpo, lahelo. Lapen song arlo sitame rat atum aning chethe, rat alam kekroi, halahelo song along a-leader lo. Ason kaprek nelitum langle. Komatne aperi langno dak tangho, komatne arje langno dak tangho pu abangke lahai kelinji atum ke kalilo. Keklem chepaduk nangpo. Keklem klem nangsi keheno, klem chepaduk nangpo, song aphan rat nangpabatpi nangpo. Lahelo, itum ahin pen non ephrang keklemji abangke. Lasi itum ahin pen pini arni kethanji alam ke lahelo. Neli ketheklong alam lo hedi. Non kedobom atum akhei alongri aphan chinghon he pu neli pudamde, chinghonlo alanglitum ta. Sitame dak lam aphar dolang. Kachinghon pu along ta dolang mati di, aphar dolang neli theklong ke. Aphar ke phar dam lahelo ho. Jongsi party pen anparta khei themulang pu kamatha do pu asonte. Do pu asonte det longri aphan kachesong atum along ke kham khei dundedetji pu. Ho-or si kepidunji apotlo. Ma tangte alanglitum ingsai se aphrang aphrang, sor se aphrang aphrang isi kamatha doji. Ilitum angbong lam kelam phong do. Ilitum angbong kachetonte alam rat aphan paklang tangte rat aning dukdetji pu ke matha-i pulo. Si non ke rat aphan kelang plotlo. Aning oiji atum oinon, BJP dunji atum dunnon, sang atum sang oi. Sita nelitum ke lak pima matha lai klem vek pu abang lo non abang ke. Pulo tangte rat aphan kachinghon, longri aphan kachinghon, det aphan kachinghon abang ke, ko-an ma kenangji abang ke, hala an abang ke ledamde chetlang pusi neli puji. Dono avepin pu kalilo, athe ledamde chetlang. Athe nanglitum abang ke rat aning ke-oi pen anparte nanglitum la methang kamathatang alam si lasi thelang pusi nangtum sot plotlo ente. Rat aning ke-oi ke lake pe-oi nang. Ta nelitum pima mathatang lasi dokthipji pusi nangtum matha ronglo ente. Lasi det longri khei aphan kachematha asap akelele dolang pusi neli ahin pen puji. Lapen Central Committee abang nelitum kachingvai pateptelang. Lapen nelitum chatai ta paklang kedalang apotsi alangli ahin pen nangdunji nangdunde alam lason ke non amat ke avelang. Setame ethe alam abang klardaklo. Ongdung atum abang ke haladak le dosi do pakejoilo. Athe keklem kedam hala aning aling tai pen aning aklong pen ajakong ke averlo. Athe aning samse-etlo ke. Kimi kechok kechokche alam ke pharlong thailo, kechar thai aklong kechar thailo. Amatsi non abang ke haladak kedolang atum anta bang pho throk pen anpar atum an abang ke dak dolang sita lake kai ajakong kai ateng keklem thekthelo labang neli than dak theklo. Lapen anparta me mo nelitum ahin pen ning kethe paklang pon thek. Lapen alangtum akhit thir atovar paklang pon thek pulo tangte nangchetodunji pu laso ning kethe abang do.